ט סעיף ג. Okay, welcome back everybody, אנטשולדיגט ס'איז געווען איינער וואס האט איבערגענומען די שיעור, but יענער didn't wanna be recorded, so I'm sorry, און פרוביר צו זאגן די שיעור יעדן טאג יעצט, מיט א מורא'דיגע פרישקייט, מ'האלט סימן ר ט סעיף ג. Page two forty two, כל הברכות, אם נסתפק אם בירך אם לאו, א מענטש האט א ספק אויב ער האט געמאכט די ברכה, איז אינו מברך לא בתחילה ולא בסוף, חוץ מברכת המזון, מפני שהיא של תורה. ס'איז א מענטש, אסאך מאל א מענטש כאפט זיך, ער הערט א צווייטער מאכן א ברכה, צו whatever, זאגט ער אוי, האב איך געמאכט א ברכה אדער נישט? און אויב האסטו א ספק, מאכט מען נישט קיין ברכה, פארוואס? די טעם אין דעם איז ווייל ס'איז א ספק דרבנן, ספק דרבנן נעמט מען לקולא, ספק ברכות אזוי ווי די רבנן נעמט מען לקולא, אבער מה שאין כן ביי ברכת המזון וואס מען דארף בענטשן, וואס דאס איז מן התורה, אויב א מענטש איז געווארן זאט, א מענטש ווערט זאט, דאס איז חיוב מן התורה צו בענטשן, ממילא האסטו א ספק אויב האסט געבענטשט, וועסטו איבערבענטשן אינגאנצן. זאגט די הייליגע משנה ברורה סעיף קטן ט', כל הברכות משום שהן מדברי סופרים, איז ספיקא דרבנן לקולא, ועיין לעיל, סימן קס"ז סעיף משנה ברורה דארטן. זאגט די הייליגע מחבר סעיף קטן, משנה ברורה סעיף קטן י', חוץ מברכת המזון, והיא שאכל כדי שביעה, ווען מען רעדט פון ברכת המזון וואס איז מן התורה, רעדט מען אז ער האט געגעסן כדי שביעה, דאס איז מחיוב מן התורה, ועיין לעיל סעיף קפ ד, סעיף ד משנה ברורה. והנה, המחבר משמע שסתם כהרמב ם וסמג שסופן די ברכה מעין שלושה שמברכים על שבעת המינים היא מדרבנן. אז פון דא איז משמע אז דווקא ברכת המזון, אבער מעין שלש, יא, וואס מען זאגט אויף אויף שבעת המינים, דאס הייסט ער עסט לאמיר זאגן א מזונות אדער פרי העץ, איז די דין עס הייסט א מדרבנן, אבל באמת יש הרבה ראשונים שסוברים שהיא מדאורייתא, און לויט זיי אז ס'איז מן התורה איז א מענטש האט וואלט געווען אזוי, ועל כן כתבו אחרונים, דאי אכ דמי שאכל כדי שביעה, מפירות או תבשיל של שבעת המינים, ער האט געגעסן גענוג פירות פון שבעת המינים, whatever איינע פון די שבעת המינים, דאס האט געגעסן רימונים, ער האט געגעסן גאר אסאך רימונים ביז ער ווערט זאט פון דעם, איז די דין איז אז וואלט געווען נסתפק לו אם בירך אחריו איז יאכל עוד מאותו המין שיעור כדי שיעור כזית ויברך אחריו ויוצא על ידי זה גם הספק שלו, פארוואס? ווייל אויב אויב די לויט די ראשונים וואס האלטן אז א מעין שלש אז פון שבעת המינים איז אויך מן התורה וואלט געדארפט זיין לויט זיי אז האסט א ספק וואלסטו געדארפט יעצט גיין נאכאמאל מאכן על העץ אדער על המחיה let's say right ממילא זאגט ער אבער אויב האסטו א ספק זאלסטו גיין עסן מער און דאס מאכן נאר א נאכברכה אזוי זאלסטו קענען יוצא זיין אלעס. ועיין פרי מגדים שמצד דאם אין לו מאותו המין, יקח ממין אחר שהיא משבעת המינים, כגון שאכל פרי העץ יקח מן המזונות, ויכול בה ברכה. דאס הייסט אויב האסט געגעסן א רימונים, געגעסן גאר אסאך און ער איז זאט. יעצט האט ער יעצט האט ער א ספק, ער איז זיך מסתפק צו איך האב געמאכט א נאכברכה, זאג איך עס א עפעס וואס איז א פרי על העץ, כדי זאלסט קענען מאכן א מעין שלש אויף דעם. אבער וואס אויב ער קען נישט טרעפן? איז אפילו ער נעמט א אנדערע מין, ער מאכט א let's say א עסט א מזונות וואס דא וועגן אויף דעם וועט ער מאכן א על המחי', איז ניחא קען ער שוין זאגן זאל ער זאגן על המחי' און אריין רוקן דארט על המחי' ועל העץ. של תורה, וואס איז געשטאנען דא של תורה? שטאנען חוץ פון ברכת המזון וואס דאס איז מן התורה, ועיין בסימן מ ז, משנה ברורה קטן, מה שכתבתי, לענין ברכת התורה, אם נסתפק איז אויך דארט א גרויסע צייט אז זאל דארפן נאכאמאל איבערזאגן. יא אזוי מיר די דישי ברענגט עס אראפ מיט number twenty six, שכתב שם שהרבה ראשונים סוברים שהיא מן התורה, אז די ברכה ברכת התורה און ס'איז א גרויסע עונש אויב מען זאגט עס נישט, און וועגן דעם זאל מען גיין און נאכאמאל זאגן ויברך רק ברכת אשר בחר בנו. שוין, דאס איז דין דארט, א מענטש האט א ספק צו ער האט געזאגט ברכת התורה, דארף ער נאך גיין זאגן אשר בחר בנו וואס דאס איז די עיקר וואס מען דארף זאגן דארט. זאגט די הייליגע מחבר ריש י, האוכל פחות מכזית מעדנו בו ב' סעיפים. So, וואס מ'דארף וויסן פון דעם דא איז, אויף א שטיקל הקדמה, אז ס'גייט זיין אזוי, ס'גייט זיין עסן, יא, וואס דאס איז solids, און נאכדעם איז דא אויף טרינקען. So, אויף solids, א זאך וואס א מענטש עסט, צו די נאכברכה אויף anything וואס איז solid, איז די דין איז אז ס'האט די שיעור איז א כזית, עסט א שיעור א כזית. מאכסטו א נאך ברכה אויף דעם. צו ס'זאל זיין פון פירות, צו whatever איז. יא, מ'וועט שוין זען אז ס'דא א דין אמאל ביי berry, א זאך וואס איז גאנץ, מיר זען א, let's say א גאנצע, א גאנצע טרויב אפשר האט א אנדערע דין. און נאכדעם איז דא א דין פון טרינקען, טרינקען וואס דאס גייט זיין א שיעור רביעית. און אלעס, רוב פון די זאכן ווענדט זיך אין א נקודה וואס ווערט געברענגט אין כמה פלעצער. ס'ווענדט זיך אלעס אויך וואס די שיעור, וואס איז א כזית, right? די שאלה איז ווי מ'רעכנט א כזית. אין אסאך פלעצער ברענגט מען עס ביי מצה, בקיצור, אסאך פלעצער. וואס די דין, ווי ווי גרויס איז א כזית? so ס'דא א, ס'דא א נודע ביהודה, די נודע ביהודה האלט אז ס'דא צוויי שיעורים, שטייט א שיעור ווי אזוי מ'רעכנט א מקווה א גאנצע חשבון, מ'רעכנט עס מיט די אצבעות, ס'איז ווי גרויס א האנט פינגער איז, א so ער האט געמאכט א חשבון, און די חשבון וואס ס'קומט אויס, לויט זיין גאנצע חשבון קומט אויס אז די אז די אייער איז half פון די שיעור ווי ס'איז אמאל געווען, אזוי האלט די נודע ביהודה. סאך קלענער, כמעט האלב. יא. ממילא. אזוי קומט אויס לויט זיין חשבון, ווייל לויט זיין חשבון דארף זיין וויאזוי א מקווה זעט אויס, ס'איז דא צוויי וועגן וויאזוי צו רעכענען. ס'איז דא לוג די אלע חשבונות, נאך דא אלע, מ'גייט זען מסתמא באלד. יא, ס'איז דא צוויי חשבונות וויאזוי מ'קען רעכענען. אדער מ'קען רעכענען מיט פינגערס, אדער מ'קען רעכענען מיט די אייער. האט ער געמאכט די חשבון מיט די פינגערס, זאגט ער מיט די פינגער קומט אויס אז די ביצה איז too small. אלא מאי זאגט ער נתקטנו הביצה, איז געווארן קלענער. כ'מיין זיין תלמיד פרעגט אים, דא תלמיד מיין איך תשובה אהבה האט ער געהאט א תלמיד האט אזא ספר, ער פרעגט ער פרעגט אים אז אפשר איז דיין פינגער זייער גרויסע פינגערס, אפשר האט ער גאר גרויסע פינגערס וועגן דעם האסטו געמאכט אזא טעות. כ'מיין ער זאגט ער האט געלאכט אבער ער איז געבליבן מיט זיין. איז עס די eggs זענען געווארן קלענער? איז עס די פינג. אז מען נוצט אנדערע chickens וואס מען האט גענוצט so די chickens וואס מען נוצט לאזן קלענערע eggs? ער זאגט אז ס'איז געווען ער זאגט אז נתקטנו הביצה. יא אבער דער רעדט געווענליך פון תרנגולים. ס'איז דא א ריזיגע אייער פון whatever they call א huge chicken. עס לייגט זיך די קאפ אין די floor what's it called? קיצור. ס'דא אסאך, ביסט גערעכט ס'דא אסאך sizes, אבער ס'מיינט. א זית איז די שיעור וואס שטייט שטייט איז א half א אייער. right, so ס'איז די שיעור. ס'מוז זיין, ווייל די די זיתים וואס אונז עסן זענען אסאך ווייניגער, אסאך קלענער פון האלבע egg. איז די שאלה וויאזוי, איך ווייס נישט וויאזוי מ'רעכנט די אייער, איך האב געהאט אמאל אזא שאלה, איך ווייס נישט פונקטליך וויאזוי די זית איז, קוק ווי די זית, I don't know how זית, אזוי זעט אויס די זית אויף די בוים? זית אזוי, עס איז דא זית אזוי. אזוי זעט, איך הער, so there's a few types, and there's where ours איז מסתמא peeled and pitted and soaked, אזוי זעט עס אויס אויפן בוים? איך האב נישט קיין אהנונג, could be it's bigger. כ'האב נישט קיין אהנונג, אהער. דאס ווייסט מען, ס'דארף זיין א האלבע איי. יעדע, every two זיתים, יעדע איי איז two זיתים. so פארשטייט זיך אז איך רעכן אייביג די חשבונות, אבער דא גייט מען א גאנצע צייט לויט די קלענערע חשבון, ווייל די משנה ברורה נעמט אן אז לגבי שאלות דאורייתא'ס, ווי למשל ביי מצה, און אלע אזעלכע זאכן, ווי די שאלות דאורייתא נעמט מען די גרעסערע שיעור, ווי עס איז א שאלה דרבנן נעם איך א קלענערע שיעור. שאלה דרבנן נעם איך איין egg פון היינט, שאלה דאורייתא נעם איך א egg פון אמאל. right. זאל איך אזוי מאכן די חשבון. ס'הייסט ווען מ'רעדט פון א ביער רעדט מען פון א. יעצט ווען מ'רעדט פון א רביעית, א רביעית דאכט זיך איז אויכעט one and a half ביצים, בעצם די same topic איז די שאלה. אלעס ווענדט זיך אין די same, comes back to the same thing. חוץ פון דעם איז דא נאך איין מחלוקת, ס'דא מחלוקת צו מ'רעכנט אפילו די אייער רעכנט מען מיט א שאלעכץ אדער אן די שאלעכץ. און מ'מאכן א חשבון מיט די peel איז בערך א 10% אויף די אייער. ס'איז גאנץ ס'איז גאנץ אסאך. so. ער double ט. קען זיין double. so I don't want go into פונקטליך. ס'איז דא א גרויסע ביאור הלכה אויף דעם. בקיצור. מ'וועט שוין talk about פסח. but למעשה, למעשה נעמט מען אן אז usually איז א רביעית איז let's say between three and five ounces, right? and then א ביצה איז נעמט מען אן אז דאס איז א היינטיגע אייער, און האלב פון דעם. לאמיר זען, זאגט די הייליגע מחבר, האוכל פחות מכזית, בין מפת בין משאר אוכלים, יא? איינער וואס עסט ווייניגער כזית, בין מפת, אדער any עסן, דאס הייסט וואס מ'דארף מאכן א בורא נפשות אדער על העץ, איז די דין איז אז דעמאלטס איז והשותה פחות מרביעית, בין ביין בין משאר משקין, מברך תחילה ברכה ראויה, לאותו המין, אפילו דו ווייסט דו האסט נישט מער, פאל דו ביסט קלאר דו האסט נישט מער פון א כזית, איז די דין איז אז דו דארפסט מאכסט א ברכה אויף אפילו דו עסט אביסל. אבער א נאך ברכה מאכט מען נישט לאחריו אינו מברך כלל ווייל עס איז נישט געגעסן די שיעור. Let's go, let's see till we can get, נישט נעמען צו לאנג. זאגט די הייליגע משנה ברורה סעיף א', האוכל כל האוכלין מצטרפין לכזית, לברך עליהם ברכה אחרונה הראויה להם. That means, אויב א מענטש עסט פון צוויי זאכן וואס ביידע זאכן האט די זעלבע נאך ברכה, הייסט עס אז ער געסן א שיעור, that means א מענטש וועט עסן פאפיטעס, עט ער עסן א איין חצי זית, און נאכדעם עסן ער א חצי כזית פון א עפל, יא, עט ער קענען מאכן די זעלבע נאך ברכה. איז אזוי, אם משבעת המינים ברכה מעין שלש, אם שלא משבעת המינים לענין בורא נפשות רבות. יעדע זאך זיין נאך ברכה. אכל חצי זית משבעת המינים וחצי זית אחר. מברך עליהם בורא נפשות רבות. ער זאגט אזוי, א מענטש עסט א האלבע כזית פון שבעת המינים, וואס דא לעצט וואס דאס איז על העץ, און א חצי זית פון א עפל וואס דאס איז נישט על העץ. זאגט ער זיך מצרף, און מ'קען מאכן א בורא נפשות רבות. ס'איז א גרויסע חידוש. והוא הדין כשאוכל חצי זית פת וחצי זית מדבר שמברכין בורא נפשות רבות, קען ער מאכן בורא נפשות רבות, ער עסט א האלבע איי, א האלבע כזית פון פת, זייער קליין, און א חצי זית פון עפעס אנדערש, מאכט ער א בורא נפשות רבות. וכל המשקין. דאס איז עכטע ברויט וואס מען קען עסן אזוי ווי א האלבע כזית מיט א האלבע כזית און פת. ער דארף זיך וואשן אפשר און ער דארף מאכן א מוציא, אבער ער קען נישט בענטשן right? אבער בורא נפשות רבות קען ער מאכן. Very אינטערסאנט, יא? איך מיין, כ'האף קיינער קומט נישט צו צו אזעלכע שאלות אז יעדער זאל האבן א רחבות און קענען עסן אסאך, נישט האבן קיין פיצי שיעורים דא, אבער אויב ס'קען זיך אמאל טרעפן א מעשה שהיה, איז דאס די דין. כל המשקה מצרפין לרביעית, any type of משקה איז מצרף פאר א שיעור רביעית, האוכל והשותה, דהיינו שאכל פחות מכזית ושתה פחות מרביעית. ער עסט צוויי אנדערע זאכן, ער עסט א האלבע שיעור רביעית, let's say one and half ounces רביעית, יא, צו טרינקען, און ער וועט עסן א האלבע זית, איז די דין איז אז טרינקען מיט עסן איז זיך נישט מצרף, אפילו לענין בורא נפשות רבות, און ער מאכט נישט קיין בורא נפשות רבות. ציר שעל גבי ירק מצטרף לכזית, א מענטש האט א salad, און אויף דעם האט ער ארויפגעלייגט all types of sauces, יא, איז די דין איז די כל אכשירה אכלה, אכלה היא. דאס קומט צוזאמען מיט די עסן, ס'איז מכשיר די עסן מאכט עס בעסער, איז די all די spreads or whatever וואס איך לייג אויף דעם איז געמאכט אז די אז די ירק זאל זיין בעסער, ממילא קען עס זיך רעכענען צוזאמען מיט די ירק, that means even let's say האסט ארויפגעגאסן oil צו whatever it is, איז די oil, אפילו קענסט זאגן ס'איז א liquid maybe, אבער יעצט ווייל ס'ליגט אויף די עסן, it's part of די עסן. הוא הדין, פת השרוי במשקה או ביין או ברוטב, איז די דין איז אז ס'קען זיך מצרף זיין, די זעלבע זאך לכאורה מ'מאכט א בורא נפשות אויף דעם, יא? אפילו ס'איז פת וואס איז שרי, כ'מיין אזוי, אזוי פארשטיי איך אז ס'מיינט אז מ'זאל מאכן אויף דעם א בורא נפשות רבות. וועגן דעם זאג איך דיך אזוי מיין איך, ווייל כ'בין נישט 100%. אבער ווייל פריער שטייט בעצם אזוי, איך עס א חצי זית פת און א חצי זית מדבר אחר מאך א בורא נפשות רבות, that's for sure, right? That's separate, it's not together, ביסט גערעכט. מסכים. דא גייט צוזאמען, but איך מיין אזוי, אונז האבן אמאל געהאט, אונז האבן שוין געהאט געלערנט אז אז א שטיקל מחלוקת, אויב א מענטש עסט let's say א פת וואס האט גאר אסאך דבש inside, right? איז דארט איז די מעיקר הדין משום ווי ער זאגט אז מ'קען נישט מאכן אפשר אויף דעם המוציא, אז מ'קען נישט מאכן בענטשן אויף דעם, די שיעור דארף מען רעכענען מיט ווייץ אליין, אבער ער ברענגט אז די מנהג איז נישט אזוי, so די מנהג איז בעצם די מנהג איז נישט אזא גוטע מנהג, right דער וואס מאכט המוציא, דער וואס בענטשט אויף א כזית וואס let's say וואס האט נישט אין דעם גענוג ווייץ, איז נישט אזא פשוטע זאך. Here, דארט רעדט מען רעדט מען אבער, אפילו די מנהג וואס איז יא, זאגט, דארט רעדט מען, איך מיין אזוי, אזוי אויב איך פארשטיי גוט, איז אז פשט איז כ'האב געקאכט, כ'האב געבאקן צוזאמען מיט האניג, כ'האב עס געבאקן צוזאמען מיט sugar, צוזאמען מיט cocoa, whatever you putting into that, אבער דא, דו לייגסט אריין שפעטער. So איך מיין דא איז נאך ערגער, כאפסט? ס'איז אפילו לויט די מנהג, וואס ער האלט ס'איז נישט קיין גוטע מנהג, איז דא מיין איך, אזוי פארשטיי איך, if you know something else אנדערש. יא, ס'איז שפעטער נאר אריינגעדיפט, ס'איז ממילא עס איז זיכער נישט אפילו לויט די מנהג, אזוי פארשטיי איך אז ס'איז נישט מצרף. אבל אם אכל הפת עם רוטב בלא טיבול, ס'איז א מענטש וועט עסן נישט טיבול אינו מצרף, that means א מענטש וועט let's say עסן מיט א לעפל tomato dip און א ברויט, א לעפל מיט א ברויט וכו', דעמאלטס איז נישט מצרף, אך אם היה הרוטב של המאכל מדברים שמברכים עליהם כמו המאכל, כמבואר בסימן ר"ה, אפשר דמצרף הרוטב למאכל צריך עיון. ער בלייבט א צריך עיון. I'm sorry, נאך איין זאך, פריער גראדע די זעלבע זאך בלייבט עס דא, ער ברענגט אויבן אז כאילו אז אויב זיך עס אוכל צוזאמען מיט די פת, ישוי במשקה איז זיך מצרף, איז נישט אזוי קלאר, ער ברענגט נישט ארצינס זיין אז ס'איז א מגן אברהם, די מגן אברהם אליין בלייבט צום סוף אז ס'איז נישט אזוי קלאר, ער ציט אפשר צוריק. קיצור, אבער די דין איז שטייט דא אז ס'איז א ספק אויך, אז א מענטש וועט טון אזוי, אז א מענטש עט עסן א רויטע פון א מאכל, למשל ביי ירק האט מען געהאט געזאגט ירקות, די סאוס פון א ירק, די די האט די ברכה אזוי ווי די ירק אליין, right? ממילא וואס איז זיין א מענטש וועט טרינקן א סופ וואס האט א וואס די דין איז א בורא פרי האדמה, טרינקן וויין ווי א כזית מיט עסן ווייניג ווי כזית, קען זיין דארט איז זיך מצרף ווייל ביידע האט די ברכה פון א בורא פרי האדמה, און די חיי אדם בלייבט דא בצורך עיון, ער איז נישט אזוי קלאר. וואס דארף א מענטש טון למעשה? לכאורה איך וואלט געמיינט אז אויב ס'איז א צריך עיון, ווען דו האסט א ספק אויף א ברכה, דארף גיין ווייטער די כלל. every time there's א ספק אין א ברכה, מ'רעדט דאך, האסט געלערנט די הלכות, ס'בלייבט דאך א ספק, איז ספק ברכות להקל, מאך נישט קיין נאך ברכה. אכל כזית מעט מעט ונישט הרבה מאכילתו. די question איז נאר דא ווען א מענטש האט נישט וואס צו עסן, אבער ווען די מענטש האט וואס צו עסן יעצט האלט איך נישט ביים עסן. ווען זאגט מען עסן עסן just finish די כזית, די כזית, ווען זאגט מען יעצט קען ער נישט? It's a very good שאלה. איז בעצם ס'משמע דא אז מ'רעדט אז זעט אויס ווי א קען נישט. ווייל אזוי ווי דו זאגסט אויב האסטו א אויב דו קענסט דיך צוברענגען צו מאכן א בורא נפשות מאך א בורא נפשות. אויב דו קענסט זיך צוברענגען צו זיך צו פטר'ן, אסאך מאל שטייט מאך זיכער אזוי צו טון, right? כ'ווייס נישט. יא, אכל כזית מעט מעט, א מענטש עסט א כזית אביסל אביסל, ונשהה הרבה באכילתו, און ער שלעפט אסאך, אם יש מתחילת אכילה עד סוף אכילה יותר מכדי אכילת פרס, אינו מצרף. אכילת א. שיעור כדי אכילת פרס גייט ער אויספירן דא, יא, זאגט אזוי, אויסגערינגלט, אויב שיעור כדי אכילת פרס איז דא דעות בין אחרונים אויב ס'איז ג' ביצים אדער ד' ביצים. ווי סאך אייער איז אכילת פרס? אכילת פרס איז א ברויט, א האלבע ברויט. ווי סאך, ווי גרויס איז די האלבע ברויט? ס'דא וואס האלטן אז ס'מיינט דריי אייער אדער פיר. ס'הייסט ס'קומט אויס אויב ס'איז פיר איז עס אכט זיתים אדער זעקס זיתים. והכי מסתבר דאין מצרף רק אפילו רק כדי ג' ביצים דשיעור כזית אפילו פת לענין ברכת המזון היא רק דרבנן וכן משמע בחיי אדם. so וואס שטייט דא? דא שטייט אזוי אז ווען דו עסט אפילו ווען מ'עסט אין א ברויט און אסאך מענטשן ס'קען זיין גראדע א מענטש אפילו שבת וואס ער כאפט נישט וואס ער טוט יא ער האט אסאך מענטשן און ער פאנגט אן צו טיילן חלה און ער פאנגט אן צו whatever ער טוט און ער עסט נישט די א כזית גענוג די אכילת פרס עסט אביסל, ער געבט יעדעם איינעם און עס איז דא מענטשן וואס זענען very involved און זיי העלפן זיי טיילן און טוט זיך, דארפסטו זיכער מאכן אז ער עסט נאך די אכילת פרס. יא okay, דארפסט נאר זיכער מאכן. איך האב געהערט אמאל פון פון רב שטיינמעץ אז ער האט שוין געזאגט אויף אנגעווארנטע מענטשן, ער האט שוין געהאט געזען אז מענטשן, מענטשן האבן שפעטער געהאט געזאגט אז מער ווי זיי האבן געמיינט, אסאך האבן די, ס'איז נישט אזוי קלאר אז זיי עסן גלייך א א כזית ביי אכילת פרס. okay, מסתמא ביסטו גערעכט, רוב מענטשן טוען עס. לאמיר זען ווייטער. בקיצור, וואס שטייט דא? ס'דארף זיין, מ'דארף זיכער מאכן אז פון תחילת אכילה עד סוף אכילה טאר נישט זיין יותר מכדי אכילת פרס. ווי סאך איז די שיעור? זאגט ער, ס'דא וואס האלטן אז ס'איז פיר, ס'דא וואס האלטן אז ס'איז דריי, right? זאגט ער אז מ'זאל אננעמען ביז דריי, פארוואס? זיין אנדערע ווערטער דאס איז א קלענערע שיעור, אין אנדערע ווערטער זאלסט דארפן עסן שנעלער, פארוואס? ווייל דא רעדט מען נאר ביי איסור שאלה דרבנן, ווייל די גאנצע שיעור כזית און פת אויף א ברכת המזון איז נאר א דרבנן, ווייל מן התורה דארף מען זיין זאט כדי צו קענען בענטשן, so דא רעדט מען פון א שיעור דרבנן, שיעור דרבנן זאל קען מען נעמען די חומרה'דיגע שיעור, אין אנדערע ווערטער ס'דארף זיין מער, כדי זאלסט קענען מאכן די ברכה דארף זיין נאר דריי ביצים, ס'איז א קלענערע צייט. וכתב הפרי מגדים כל זה הוא רק לענין שיעור כזית. די פרי מגדים טענה'ט דאס איז נאר לכזית, אבל לענין פת כדי שביעה דחיובא מן התורה חייב אף דאכל מעט מעט, דהא על כל פנים ושבעת קרינן ביה. ווען די שאלה איז צו א מענטש דארף באקומען פעטש ווייל ער האט געגעסן א איסור, וועט מען זאגן ווייסט ווי לאנג די איסור דארף זיין? כזית, די שיעור, ווען ער טאר מיט די שיעור פון עסן, איך ווייס תרומה וואס ער טאר נישט, צו anything וואס איז טמא און ער טאר נישט, מען רעכנט כזית בכדי אכילת פרס, ווייל וואס הייסט עסן? עסן מיינט בכדי אכילת פרס. וואס מצה, ווי איז יוצא זיין מצה? וואס הייסט עסן? עסן הייסט, ער זאל דיך געבן א שיעור, let's say four minutes, right? Let's say דאס, איך מיין דאס איז די פשוט'ע אנגענומענע שיעור, בערך four minutes. ס'איז לענגער, ס'איז a lot of שיעורים, ס'איז three, four, five, six, בקיצור. די smaller שיעור, די פשוט'ע אנגענומענע שיעור איז four minutes, 'cause ווען מ'רעדט, דאס הייסט ווען מ'רעדט יום כיפור ווילסטו עס צוטיילן, לאזט צוטיילן 9 מינוט, ווייל דא איך מאך די חומרא דארט איז פארקערט, א לענגערע זמן איז די חומרא, דא די חומרא איז צו מאכן א קלענערע שיעור, so let's say four minutes that's what you try to eat it in די four minutes, א כזית בכדי אכילת פרס. So א מענטש זאגט ער ווען מ'רעדט פון עסן מאכט מען א חשבון ווי לאנג ס'זאל זיין בכדי אכילת פרס, אבער מ'רעדט פון זאט ווערן, זאגט ער ווי די תורה זאגט ושבעת, ווער זאגט ושבעת דארף זיין אן א שיעור וויאזוי א מענטש עסט? ווען מ'רעדט ווי סאך א מענטש ואכלת, ווי סאך א מענטש דארף עסן, ביסטו גערעכט, אבער מ'רעדט פון זאט ווערן, דארף עס דארף נישט זיין א שיעור, אזוי האלט דער הייליגער פרי מגדים, און ס'איז דא היינטיגע אחרונים וואס זענען נישט מסכים מיט דעם, דאכט זיך די אגרות משה מיט ר' שלמה זלמן זענען נישט אזוי מסכים מיט די חידוש פון פרי מגדים, אבער כ'האב געפרעגט איינעם היינט, א איד, ער האט געשריגן, ער זאגט, וואס, וואס קומסטו מיך ווייזן, וואס ברענגסט מיר די אחרונים, האסט א פרי מגדים מיט א משנה ברורה, what you need more than that? א מענטש ווערט זאט, און אפילו ער שלעפט עס, זאגט ער, משנה ברורה מיט די פרי מגדים, ער נעמט עס אן, אז מען מאכט אויף דעם יא א ברכה. פארשטייט זיך מאכט א, מען קען בענטשן. פארשטייט זיך אבער עס איז בעסער אז א מענטש זאל יא נזהר זיין. ס'איז דא אסאך גדולי פוסקים וואס האלטן נישט אזוי אז למעשה נעמט מען נישט אן אזוי דעם חידוש, און ס'דארף זיין דווקא כזית בכדי אכילת פרס כדי עס קענען בענטשן. היה פת סופגנין. So let's נאך א קליינע שטיקל ווייל איך דאכט זיך אז ס'ווערט שפעט שוין. היה פת סופגנין שנפקח עד שאין האווירין שבו נגושין. א מענטש האט אמאל א sponge cake וואס איז זייער אויפגעבלאזן. יא. איז די דין איז אויב איך קען אויב ס'איז דא a lot of air pockets און מ'קען נישט גארנישט taste ן די air pockets זייער גרויסע air pockets איז די דין איז האוכל כזית ממנו כמו שהיא אינו מברך דלפי האמת לא אכל כזית, ער האט נישט געגעסן קיין כזית. וכן אם אכל כזית ונצטמק ונתמעט בשיעורו איז אין מברכין אחריו אלא אם כן דחזר ונפ ונתפח. ס'ווערט צוריק אויפגעבלאזן. וויאזוי ווערט צוריק אויפגעבלאזן? ס'איז דא עפעס רבי עקיבא אייגער וואס איז מסביר דא אז ס'מיינט דורך מ'גיסט אויף דעם וואסער קען עס ווערן צוריק אויפגעבלאזן. בקיצור וואס שטייט דא? שטייט דא א זאך וואס איז זייער אויפגעבלאזן, let's say א very אויפגעבלאזענע sponge cake און וכו', דעמאלטס וועט זיין א פראבלעם. ווייל זיי טענה'ן אפילו אונזער חלות וואס איז זייער אויפגעבלאזן, אסאך די געקויפטע חלות more even right, איז אויפגעבלאזן דאס very puffy, אפילו אזוי ס'איז נישט גענוג אויפגעבלאזן סא עס זאל הייסן אז דו האסט נישט גארנישט אינעווענדיג, ממילא האסט א כזית, let's say א כזית let's say as big as a, ס'דא וואס טענה'ן אז ס'איז אזוי גרויס בערך אזוי ווי א שנאפס ounce, like א schnapps cup, אזא גרויסע שטיקל איז שוין א כזית, דו דארפסט נישט גיין יעצט, you don't have to go עס אריין קוועטשן, יא אזוי מאכן כמעט dough אריין push ן, אפילו א אויפגעבלאזענע, אויב איך taste די טעם פון א אויפגעבלאזענע זאך, האט עס די דין אזוי ווי א כזית, חוץ עס איז זיין זייער אויפגעבלאזן, און פארשטייט זיך, depends who you talk to, ס'דא מענטשן וועלן אייביג זאגן דאס איז אייביג אויפגעבלאזן, און די אנדערע וועט דיך זאגן עס איז אייביג נישט אויפגעבלאזן, אבער זיי זאגן אז געווענליך, אזוי זאגן גדולי האחרונים האב איך געזען, אז usually חלה you don't have to be חושש, און a lot of types, a lot of times די sponge cakes are very ניכר, ס'איז זייער זייער, there's big pockets of air sometimes, וואס איז מ'קען עס זעהן און ס'פילט נישט גארנישט אין די pockets, נישט נאר אויפגעבלאזן, ס'איז ליידיג דארט, ממילא העט מען נישט קענען רעכענען, איז ביי sponge cake עס צו מאכן let's say א בעל המכס דארף מען מאכן א גרעסערע שיעור. Let me just finish over here. א גרויסן שכוח פאר listening.